Шупашкар-Арена пӑрне ӗнер республика правительствипе Патшалӑх Канашӗ тӗрӗслерӗ. Ӗҫ хыҫҫӑн коньки ҫине тӑчӗҫ вӗсем. Пӑр ҫинче кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ пур. Пӗри хапха сыхлать, тепри клюшка тытса шайба хӑвалать. Кашниех хӑй командине мала кӑларма ӑнтӑлать. Ӑмӑрту хӗрӳ иртрӗ. Правительство команди тӳрех вӑйлӑрах пулни сисӗнчӗ пулин те Патшалӑх Канашӗн хастарӗсем парӑнасшӑн пулмарӗҫ, хапхана тимлӗн сыхларӗҫ. Ӑнсӑртран тапӑнса кӑткӑс лару-тӑрусем тума майсем тупрӗҫ. Ҫапах та улттӑ-виҫҫӗ шутпа выляса ячӗҫ. Михаил Игнатьев ертсе пыракан команда хапхана ытларах шайба кӗртсе мала тухрӗ. Чӑнах та, хоккей вӑл питӗ интереслӗ вӑйӑ, командӑпа вылямалли вӑйӑ. Ҫавӑнпа кунта пӗччен выляса ҫӗнтерейместӗн, пӗр-пӗрне ӑнланса, пӗр-пӗрне пас парса ҫавӑн пек только вӑйӑ выляса илме пулать. Тупӑшу вӗҫленнӗ хыҫҫӑн командӑсем тепӗр эрнере те пӑр ҫинче тӗлпулу ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Олег Якимов.